Mae sefydliadau partner ac aelodau o'r gymuned ledled rhanbarth Gorllewin Morgannwg wedi cydweithio i ddatblygu strategaeth llesiant emosiynol a meddyliol rhanbarthol. Datblygwyd y strategaeth yn 2023 yn dilyn ymgysylltu â sefydliadau, pobl sy'n defnyddio gwasanaethau a'r cyhoedd. Ei nod yw arwain gwasanaethau ar draws Castell Nedd Port Talbot ac Abertawe i gefnogi pobl i ofalu am eu llesiant emosiynol a'i hiechyd meddwl eu hunan a'i gwella. Nodwyd 3 maes blaenoriaeth ar themau i helpu i gyflawni'r strategaeth. Rhain yw 1. Cydgysylltu. Mae hyn yn ymwneud â chefnogi sefydliadau a chymunedau i weithio gyda'i gilydd i ddarparu gwasanaethau cynaliadwy, bywiog sydd wedi cydgysylltu sy'n diwallu anghenion pobl ar draws y rhanbarth. Rydym am gefnogi pob sefydliad i barhau i ddarparu gwasanaethau gwerthgorau arloesol gyda'r adnoddau sydd ar gael i alluogi pobl i gyflawni'r canlyniadau mwyaf llwyddiannus. 2. Cryfhau gyda'n gilydd. Rydym am ategu a gwella'r gwasanaethau presennol sydd eisoes ar gael mewn cymunedau, gan ei gwneud yn haws i gael gafal arnyn nhw. Mae hyn yn ymwneud â sicrhau bod pawb yn deall ble a sut y gallent gael gafal ar gymorth sy'n diwallu eu hanghenion, o fewn neu mor agos at eu cymuned â phosibl. 3. Llenwi'r bylchau. Rhan o ddibyn y strategaeth yw nodi'r bylchau mewn gofal a chymorth yn ein rhanbarth a chydweithio i sicrhau bod y bylchau hyn yn cael sylw. Mae'r prosiect seicoleg gymunedol yn enghraifft o sut y bydd anghenion pob cymuned yn cael sylw gyda chymorth pwrpasol yn cael ei gynnig i'r rhai mewn angen. Mae sefydliadau a chymunedau yn gweithio gyda'i gilydd i ddod â'r strategaeth llesiant emosiynol a meddyliol yn fyw. Am fwy o wybodaeth, gallwch ymweld â'n gwefan www.gorllewinmorgannwg.org.uk.